Sudenkorento. Dragonfly. Hirviö. Dano. Kalastaa. Match. Koira. Kukur. Lisko. Tiktiki. Kyyhkynen. Kobutor. Marpunen. Churui. Peura. Horin. Kalkkuna. Turoshko. Lintu. Pakhi. Etana. Shamu. Mursu. Walras. Riikinkukko. Moiur. Ampiainen. Gimrul. Apina. Banor. Kana. Murgi. Torakka. Telapuka. Hai. Hangur. Siili. Hedgehog. Dinosaurus. Dinosaur. Kovakuoriainen. Beetle. Kana. Murgi. Hiiri. Mouse. Toukka. Shuapoka. Hyönteinen. Pokamakur. Viiriäinen. Koil. Rupikonna. Bang. Kenguru. Kangaroo. Tiikeri. Bug. Pentu. Kukuchana. Hevonen.
Hevonen. Ghoda. Kukko. Moruk. Tamma. Mari. Yksisarvinen. Unicorn. Sika. Shukur. Pöllö. Pätsä. Merenneito. Motsokunna. Eläin. Prani. Hämähäkki. Makorsha. Rapu. Kakra. Sammakko. Bang. Lehmä. Gabhi. Mehiläinen. Moumatsi. Gepardi. Chita. Ankka. Hash. Korppikotka. Shukun. Hiiret. Idur. Kani. Khargosh. Leijona. Shingho. Lampaat. Bhera. Vuohi. Chagol. Kotka. Eagle. Piikkisika. Porcupine. Mato. Creamy. Poro. Bolgahorin. Papukaija. Tiapaki. Osteri. Jinu. Medusa. Jellyfish. Mooli. Til. Kissa. Biral.
Leppäkerttu. Ladybug. Norsu. Hati. Muurahainen. Pipra. Kameli. Uut. Lokki. Seagull. Maris. Kaak. Haukka. Buds. Koi. Moth. Perhonen. Prajapati. Heinäsirkka. Ghashpuring. Meritähti. Starfish. Strutsi. Utpakhi. Orava. Kathbirali. Mustekala. Octopus. Kissanpentu. Biralchana. Malas. Timi. Tuhatjalkainen. Centipede. Pelikaani. Chato. Villisika. Shur. Hanhi. Goods. Kyyhkynen. Ghughu. Virtahepo. Hippopotamus. Kilpikonna. Kotcho. Käärme. Sharp. Hummeri. Golda chingri. Haikara. Storkko. Hyttynen. Mosha. Alligaattori. Oligator. Rotta. Idur. Kettu. Fox.
Simpukka. Clam. Joutsen. Rajhaas. Kalmari. Squid. Delfiini. Dolphin. Hauta. Rake. Timantti. Hira. Pinnasänky. Cot. Paita. Shirt. Salkku. Briefcase. Laatikko. Bakso. Jakoavain. Wrench. Kampa. Jhuti. Nitoja. Stapler. Pyjama. Pyjama. Ämpäri. Balti. Nenäliina. Rumal. Tyyny. Balish. Pistooli. Bondu. Lasi. Glass. Naamio. Mukush. Ranneke. Bracelet. Mikroskooppi. Microscope. Muste. Kali. Puhelin. Telefon. Nasta. Pin. Lasta. Spatula. Liitutaulu. Chalkboard. Sanomalehti. Sombadpotro. Saippua. Shaban. Sakset. Kachi.
Märikynät. Crayons. Ruuviimeisseli. Screwdriver. Työkalu. Tool. Partaveitsi. Razor. Kori. Jury. Teltta. Tabu. Viivotin. Shasho. Nukke. Putul. Pyyhe. Tuoli. Huulipuna. Lipstick. Moottori. Engine. Pullo. Bottle. Häkki. Hacha. Palkinto. Puruskar. Kaappi. Montri Shabha. Kirjoituskone. Typewriter. Hattu. Tupi. Roskakori. Bin. Kannu. Jog. Sukat. Moja. Veitsi. Churi. Teekannu. Teapot. Avain. Chabi. Tossut. Choppol. Housut. Pant. Tyyny. Cushion. Keittiö. Rannaghar. Helmet. Mukto. Vauvankori. Bassinet. Saapas. Boot.
Huivi. Orna. Kirjahylly. Bookshelf. Kartta. Manchitro. Kaulus. Kalar. Kuppi. Kaap. Pensseli. Paint brush. Haarukka. Kata chamoch. Kattila. Kitli. Kirjahylly. Bookcase. Lusikka. Chamoch. Laitteet. Sarunjam. Mikrofoni. Microphone. Tikapuut. Moi. Lahja. Upohar. Alkoholi. Alkohol. Matto. Madur. Sänky. Bichhana. Ruisku. Syringe. Vaippa. Diaper. Teleskooppi. Teleskoop. Villapaita. Sweater. Kaulakoru. Necklace. Pommi. Boma. Silkki. Silk. Pihdit. Players. Vaatteet. Bostro. Tuuletin. Fan. Märikynä. Crayon. Aikakauslehti. Magazine. Lamppu. Prodi. P.
pyyhekumi. Erasure. Rengas. Pagri. Korvarengas. Kanit duul. Liivi. Nästo. Vastaanotto. Disk. Luuta. Jharu. Tutti. Proshantokari. Lompakko. Wallet. Siemenet. Beads. Laukku. Thali. Ripustin. Hangar. Kirje. Chitti. Kuva. Chobi. Syöttäjä. Kalus. Sateenvarjo. Chata. Kompassi. Kompas. Lelu. Kälna. Rusetti. Bauti. Potti. Patro. Kynttilä. Mombati. Ikkuna. Janela. Kimppu. Tura. Käteinen raha. No good. Metalli. Dhatu. Lanka. Shuta. Tuoli. Chair. Kylpyamme. Bathtub. Kansi. Dhakna. Muki. Mog. Kulho. Bati. K.
Kirves. Kural. Kello. Ghori. Kamera. Kamera. Kaappi. Almari. Puhelin. Phone. Köysi. Dori. Housut. Trousers. Lyijykynä. Pensil. Shortsit. Shorts. Tynnyri. Barrel. Lippu. Potaka. Kalenteri. Calendar. Teekuppi. Teacup. Reppu. Backpack. Puu. Cart. Viltti. Kombol. Kypärä. Helmet. Astia. Thala. Sanakirja. Obhidhan. Hehkulamppu. Light bulb. Rokote. Vaccine. Sukat. Stockings. Kaapeli. Almari. Kone. Machine. Uuni. Chula. Moottorisaha. Chainsaw. Lautanen. Plate. Lyhty. Lantern. Kynä. Column. Muistikirja. Notebook. Kello.
Kello. Bell. Alushousut. Anturbash. Verhot. Porta. Puhdistusaine. Cleanser. Jääkaappi. Refrigerator. Noppaa. Chokka. Pöytä. Tibil. Pukeutua. Pusha. Harjata. Brush. Aluspaita. Undershirt. Seppele. Pushpustabok. Liesi. Chula. Panoroida. Pan. Tarjotin. Tree. Hattu. Cap. Kuva. Chobi. Laskin. Calculator. Laite. Jontro. Kaktus. Cactus. Matto. Carpet. Matkalaukku. Suitcase. Lautanen. Shoshar. Hame. Skirt. Makuuhuone. Shoyunkokho. Esiliina. Apron. Matto. Rug. Paperi. Kagoj. Lautasliina. Napkin. Taskulamppu. Moshal. Televisio. Television.
Bensiini. Petrol. Öljy. Tel. Takki. Jacket. Vessa. Toilet. Hammasharja. Toothbrush. Siivilä. Strainer. Kengät. Juta. Peili. Aina. Lapio. Bilcha. Käsine. Globe. Raha. Taka. Astiat. Bashon. Vyö. Belt. Takka. Ognikundo. Kirja. Boy. Hammastahna. Molomir näe datir marjon. Takki. Coat. Sadetakki. Raincoat. Maaperä. Mati. Suihku. Jharna. Ruoho. Ghash. Kukka. Full. Pyykkinaru. Kapurir line. Sora. Nuri. Rock. Rock. Tiili. Eat. Kivi. Pathor. Seinä. Prachir. Katu. Rasta. Ala. Khetro.
Verho. Porda. Talo. Griho. Linna. Durgo. Maatila. Hamar. Ovi. Dorja. Yhdysvalta. Pool. Kylpyhuone. Paikana. Hana. Call. Hautakivi. Samadhisthal. Alue. Onchol. Puun lehti. Pata. Savupiippu. Chimni. Puu. Gach. Tie. Rasta. Kämmen. Khijur. Roska. Aburjona. Toimisto. Doktor. Huone. Ghar. Tuulimylly. Windmill. Koti. Bari. Putki. Pai. Portti. Gate. Muta. Kada. Silta. Situ. Katto. Chad. Mökki. Kuti. Rapakko. Pudol. Roskia. Aburjona. Rakennus. Building. Aita. Bära.
Puutarha. Bagan. Sali. Holo. Pöly. Dhulo. Lattia. Ground. Suojata. Ashroy. Pesuallas. Dubbi. Kuunnella. Shunu. Tulla. Asha. Itkeä. Kadun. Saavuttaa. Arjun. Kiinni. Bondho. Puhua. Kotha bolun. Kävellä. Hatun. Haju. Gondho. Luonnos. Sketch. Rakkaus. Bhalobasha. Kokki. Ranna. Ryöstää. Rob. Avata. Kola. Leikata. Kata. Halata. Alingon. Lentää. Urun. Kasvaa. Briddhi. Voittaa. Joy. Välttää. Ärätti. Opettaa. Shikkhadin. Suojella. Rukha korun. Pelata. Khelun. Rotu. Race. Kunnioittaminen. Shomman.
Malita. Pochondo kora. Kieltää. Nishedh. Ommella. Shilai. Unelma. Shopno. Mähentää. Hrash. Nukkua. Ghum. Torkut. Nap. Ratkaista. Shamadhan. Pestä. Dhue. Huomata. Abishkar. Istua. Bosha. Luoda. Srishti. Kylpeä. Snan. Muistaa. Moni rakben. Parantaa. Unnuti. Kehittää. Bikash. Heiluttaa. Vag. Laulaa. Gan. Auta. Shahajjo. Lopettaa. Hamun. Puhua. Ala. Hei. Hello. Kiittää. Dhonnobad. Hymy. Hashi. Ymmärtää. Budha. Nauttia. Upobhog korun. Kesyttää. Tim. Ajatella. Bhabun. Porata. Drill. Vihainen. Rag.
Kiivetä. Aruhon. Suudella. Chumbon. Paistaa. Bhaja. Kuorsata. Shamu. Tavata. Shommelon. Syödä. Khawa. Seurata. Onusharon korun. Juosta. Chalano. Näykkiä. Nibol. Satuttaa. Aghat. Leipoa. Bake. Keskustella. Alochona kora. Vastaanottaa. Grohon. Uskoa. Bishash korun. Kirjoittaa. Likhun. Valmistella. Prostut kora. Taputtaa. Hattalir shabdo. Piilottaa. Lukan. Puhdas. Porishkar. Nauraa. Hashi. Kiehua. Futan. Kerjätä. Bhikkha. Estää. Protirodh. Ravistaa. Jhaki. Paisti. Roast. Antaa. Din. Sijoittaa. Binyog. Sairas. Oshustho. Grilli. Grill. Juhlia. Udjapon.
Mieluummin. Pochondo. Lukea. Porun. Odota. Opekkha korun. Purra. Kamor. Rakentaa. Build. Kaivaa. Khanun kora. Ryömiä. Krul. Juoda. Pan kora. Hypätä. Laugh. Ostaa. Kina. Neuloa. Buna. Hyvästi. Bidae. Piano. Piano. Kitara. Guitar. Rumpu. Drum. Viulu. Behala. Musiikki. Shongi. Nolla. Shunno. Yksi. Äk. Kaksi. Dui. Kolme. Tin. Neljä. Char. Viisi. Paj. Kuusi. Choi. Seitsemän. Shot. Kahdeksan. Art. Yhdeksän. Noi. Kymmenen. Dosh. Yksitoista. Ägaru. Kaksitoista. Baru.
13. Tero. 14. Choddo. 15. Poniru. 16. Sholu. 17. Shotiru. 18. Athar. 19. Unish. 20. Bish. 21. Ikush. 22. Baish. 23. Teish. 24. Chobbish. 25. Pochish. 26. Chabbish. 27. Shatash. 28. Atash. 29. Unutrish. 30. Trish. 31. Ikrish. 32. Butrish. 33. Titrish. 34. Choutrish. 35. Poitrish. 36. Tirish. 37. Shaitrish. 38. Atrish. 39. Unuchullish. 40. Chollish. 41. Ekchollish. 42. Biallish.
43. Titallish. Neljäkymmentä neljä. Chuallish. Neljäkymmentä viisi. Poitallish. Neljäkymmentä kuusi. Chichullish. 47. Shatchullish. 48. Atchullish. 49. Unuponchash. 50. Ponchash. 51. Äkannu. 52. Bahannu. 53. Tippannu. 54. Ponchash char. 55. Ponchannu. 56. Chappannu. 57. Shatannu. 58. Atannu. 59. Unushat. 60. Shat. 61. Ikshutti. 62. Bashutti. 63. Tishutti. 64. Choshutti. 65. Pochattur. 66. Chishutti. 67. Shatshutti. 68. Atshutti. 69. Unushuttur. 70. Shuttur. 71. Ikattur. 72. Bahattur.
73. Tihattur. 74. Chuhattur. 75. Pochattur. 76. Shuttur chhoy. 77. Shatattur. 78. Atattur. 79. Shuttur noi jon. 80. Ashi. 81. Akashi. 82. Birashi. 83. Tirashi. 84. Churashi. 85. Pochashi. 86. Chiashi. 87. Shatashi. 88. Atashi. 89. Unanobui. 90. Nobui. 91. Äkanobui. 92. Biranobui. 93. Tiranobui. 94. Churanobui. 95. Pochanobui. 96. Chianobui. 97. Shatanobui. 98. Atanobui. 99. Miranobui. 100. Shoto. 1000. Hajar. 8. Su.
Limsa. Lebu jol. Sieni. Mushroom. Mehu. Rosh. Rypäle. Angur. Suklaa. Chocolate. Kaali. Badhakopi. Eväste. Cookie. Ananas. Anaros. Liha. Mangsho. Retiisi. Mula. Omena. Apple. Porkkana. Gajor. Popsiklit. Popsix. Kurpitsa. Kumra. Hunaja. Mudhu. Viini. Mod. Aprikoosi. Apricot. Kananmuna. Dim. Selleri. Salari. Teetä. Cha. Kurkku. Shosha. Katkarapu. Chingri. Olut. Biar. Peruna. Alu. Tonnikala. Tuna. Ruoka. Haddo. Papu. Bean. Maito. Dud. Banaani. Kola. Munakoiso. Bigun.
Mansikka. Strawberry. Auringonkukka. Surjomukhi. Vesimeloni. Tormuz. Makkara. Sausage. Kookospähkinä. Narkel. Granaattiomena. Dalim. Ateria. Khabar. Salaatti. Salad. Parsakaali. Brokoli. Sipuli. Piaj. Maapähkinä. Chinabadam. Hedelmä. Fall. Lehtisalaatti. Litus. Tomaatti. Tomato. Riisi. Bhat. Hillo. Jam. Nuudelit. Noodles. Vihannes. Shakshubzi. Kakku. Cake. Pippuri. Morich. Mehnä. Gom. Luumu. Borui. Herneet. Motor. Karkki. Candy. Lime. Chun. Leipä. Ruti. Kukkakaali. Fulkupi. Sokeri. Chini. Aamiainen. Praturash. Maissi. Korno.
päivällinen. Ratir khabar. Juusto. Poneer. Vettä. Jol. Meren antimet. Seafood. Kahvi. Coffee. Litsi. Litsi. Sitruuna. Libu. Tangeriini. Tangerin. Persikka. Peach. Päärynä. Nashpati. Jogurtti. Dui. Lääke. Oshud. Pinaatti. Palung shak. Jäätelö. Ice cream. Valkosipuli. Roshun. Parsa. Asparagus. Suola. Lobon. Kinkku. Ham. Nauris. Shalgom. Madelma. Raspberry. Piirakka. Pai. Vaunu. Bäro. Helikopteri. Helikopter. Lautta. Feri. Moottoripyörä. Motorcycle. Sukellusvene. Submarine. Kouluttaa. Train. Vene. Nouka. Alus. Jahaj. Vaunu. Wagon.
Laskuvarjo. Parasuit. Purjevene. Sailboat. Lentokone. Biman. Lentokone. Biman. Metro. Patal rail. Ajoneuvo. Janbahon. Raketti. Rocket. Skootteri. Scooter. Polkupyörä. Cycle. Kuorma-auto. Truck. Auto. Gari. Pää. Matha. Kyynärpää. Konui. Leuka. Thutni. Otsa. Kopal. Lonkka. Hip. Lihas. Pesci. Kaula. Ghar. Polvet. Hatu. Kulmakarvat. Bru. Luu. Har. Varpaat. Pair angul. Siipi. Wing. Nenä. Nak. Huulet. Hood. Sydän. Hridoe. Kieli. Jiubha. Hartia. Kad. Lonka. Pol. Hammas. Dan.
Ranta. Book. Hartiat. Card. Parta. Dari. Jalka. Pa. Kurkku. Gala. Kasvot. Muk. Jalka. Pa. Posket. Gal. Aivot. Mostisko. Peruukki. Wig. Silmä. Chuk. Vartalo. Diho. Taka. Legs. Kädet. Heart. Hiukset. Chul. Suuhun. Muk. Jalat. Pagulo. Eva. Fin. Peukalo. Tam. Meri. Rokto. Jalat. Paduto. Matsa. Pit. Vyötärö. Komor. Liima. Athalo. Korva. Kaan. Hampaat. Daat. Ajo. Porichalona. Tiimi. Team. Jalkapallo. Football. Tanssi. Nach.
Paini. Kusti. Lenkkeily. Jogging. Surffaus. Surfing. Kalastus. Mach dhara. Pyöräily. Cycling. Nyrkkeily. Boxing. Ratsastaa. Jatra. Uima. Shatar kata. Käsipainot. Dumbbells. Leija. Ghuri. Voimistelu. Gymnastics. Maila. Racket. Taistella. Lorai. Jalkapallo. Soccer. Kiipeily. Aruhon. Jousiammunta. Tirundaj. Ajastin. Timer. Hyppy. Hopping. Sukeltaa. Dub. Keskiviikko. Budvar. Sunnuntai. Rovibar. Lauantai. Shonibar. Perjantai. Shukrobar. Tiistai. Mongolbar. Torstai. Brihospotibar. Maanantai. Sombar. Kuningatar. Rani. Armeija. Senabahini. Tarjoilija. Waiter. Lääkäri. Doctor.
kassa. Koshadhukho. Kaivosmies. Konijo. Neito. Dashi. Sihteeri. Shochi. Merirosvo. Jolodushu. Optikko. Optician. Piispa. Bishop. Kukkakauppias. Full bead. Taiteilija. Shilpi. Kirjailija. Likhok. Taikuri. Windrujalik. Presidentti. Rashtrapati. Kalastaja. Jili. Tuomari. Bicharok. Aave. Pritatta. Vastaanottovirkailija. Obhothonabadi. Opettaja. Shikkhok. Apteekki. Pharmacist. Enkeli. Firishta. Muusikko. Shongit shilpi. Parturi. Napi. Lihakauppias. Koshai. Kirjanpitäjä. Hishabrokho. Poliisi. Pulish. Valokuvaaja. Photographer. Pomo. Bosho. Laulaja. Gayo. Kuningas. Raja. Lakimies. Ainjibi. Kokki. Pacho.
kuljettaja. Driver. Poliitikko. Rajnitibid. Johtaja. Neta. Poliisi. Pulish sodosho. Leipuri. Bekar. Viljelijä. Krishok. Sairaanhoitaja. Nurse. Kampaaja. Hairdresser. Poliisi. Polis. Baarimikko. Bartender. Prinsessa. Rajkumari. Yrittäjä. Uddukta. Eläinlääkäri. Pushuchikitshok. Ritari. Knight. Putkimies. Plumber. Näyttelijä. Obhineta. Puuseppä. Kaatmistri. Noita. Jadukori. Ruskea. Badami. Vaaleanpunainen. Golapi. Punainen. Lal. Harmaa. Dhushar. Vihreä. Shobuj. Sininen. Nil. Keltainen. Holud. Valkoinen. Shada. Sisko. Bon. Lapsi. Shishu. Lapset. Bachara. Lapset. Bachara.
Pojan poika. Nati. Äiti. Ma. Poika. Putru. Nainen. Mohila. Veljen poika. Bhagni. Lapsi. Bachcha. Mies. Manush. Jäsen. Sodushu. Setä. Chacha. Tytärpuoli. Shotkunna. Tyttö. Me. Isä. Pita. Isä. Baba. Poika. Chili. Ryhmä. Group. Isoäiti. Hakurma. Serkku. Kajin. Ihmiset. Manush. Äitipuoli. Shotma. Tyttären tytär. Natni. Tytär. Me. Taapero. Todala. Ystävä. Bondhu. Täti. Khala. Tyttöystävä. Bandhubi. Äiti. Ma. Veli. Bhai. Poikapuoli. Stepson. Perhe. Poribar. Veljen tytär. Bhagni.
Vaimo. Stri. Nainen. Mohila. Poikaystävä. Primi. Yö. Rat. Aamu. Shokal. Keskiyö. Mudhurat. Syksy. Sharutkal. Vuosi. Bochhur. Viikko. Shoptaho. Aika. Shomoe. Keskipäivä. Dupur. Kuukausi. Mash. Päivä. Din. Päivämäärä. Tarik. Hallitus. Sarkar. Viesti. Barta. Maa. Desh. Neliö. Borgokhetro. Veistos. Bhaskarjo. Lika. Moila. Jäätyä. Boruf. Pari. Juti. Työntekijä. Kormi. Kohta. Point. Antaa potkut. Agun. Tarina. Golpo. Laulu. Gan. Asiakas. Krita. Mittakaava. Skill. Kolmio. Tribhuj.
Kupla. Bud-bud. Hautajaiset. Antistikria. Syntymäpäivä. Jonmudin. Nuoli. Tiir. Taide. Shilpo. Peli. Khela. Laki. Ain. Ympyrä. Brittu. Kahdeksankulmainen. Ashtubhuj. Kuutio. Cube. Virhe. Truti. Kotitehtävät. Barir kaj. Uutiset. Khabur. Voittaja. Bijoy. Tuote. Ponno. Tauti. Rog. Maali. Paint. Pyörä. Chaka. Matkustaja. Jatri. Elokuva. Cinema. Matematiikka. Gonit. Maalaus. Painting. Paketti. Package. Yhtiö. Protishthan. Määrä. Shankha. Tulot. Ai. Joulu. Christmas. Velka. Dibitino. Kemia. Rasayon. Allekirjoitus. Shakur. H.
hat. Bibaho. Kieli. Bhasha. Sota. Juddho. Ala. Shilpo. Käyttäjä. Babuharkari. Supermarket. Supermarket. Kukkula. Pahar. Kirjasto. Grunthagar. Yliopisto. Bishwobidyaloy. Majakka. Batighor. Lentokenttä. Bimanbandur. Markkinoida. Bajar. Tehdas. Karkhana. Kaupunki. Shohor. Kylä. Gram. Ruokakauppa. Mudikhana. Omaisuus. Estate. Sairaala. Hospital. Myymälä. Dukan. Ranta. Shuikot. Kaupunki. Shohor. Huoneisto. Apartment. Luokkahuone. Srinikokho. Aavikko. Morubhumi. Pato. Bad. Viidakko. Jungle. Laboratorio. Lab. Saari. Deep. Kahvila. Cafe. Valtatie. Highway.
Koulu. Biddaloe. Surullinen. Duhito. Alla. Odhine. Hullu. Pagol. Ylöspäin. A. Rasva. Chorbi. Unelias. Nidrahin. Huono. Hara. Iloinen. Anundomoe. Haju. Gondho. Nätti. Sundor. Hyvä. Bhalo. Söpö. Sundor. Aggressiivinen. Akromunatto. Herkullinen. Shushaddu. Tylsistynyt. Biruktu. Onnellinen. Kushi. Pino. Stack. Ylpeä. Gorbito. Pelottava. Bhitijono. Onneton. Osuntusto. Ystävällinen. Bondhuttopurno. Tyylikäs. Stylish. Iso. Boro. Tehdä vaikutus. Mugdho. Haiseva. Durgandhujukto. Tuore. Tatka. Vahva. Shaktishali. Ujo. Laju. Paha. Dushto.
Ahdistus. Udbeg. Tieto. Gan. Viihde. Binodon. Koe. Porikha. Energia. Shukti. Suunta. Obhimuk. Turvallisuus. Shurokha. Idea. Dharuna. Historia. Itihash. Tosiasia. Shuttu. Terveys. Shastho. Taloustiede. Orthoniti. Teoria. Tottu. Tiedot. Data. Kyseenalaistaa. Proshno. Kyky. Komuta. Voitto. Love. Tekniikka. Projukti. Toiminta. Kriakla. Ystävyys. Bondhutto. Päämäärä. Lukko. Varallisuus. Dhan. Koulutus. Shikha. Turvallisuus. Shurokha. Tulot. Rajosho. Vapaus. Shadhinota. Investointi. Binyog. Yhteiskunta. Shomaj. Aurinkoinen. Sunny. Tulivuori. Agniogiri.
Yoki. Nodi. Kuuma. Gorum. Kynnys. Bhor. Järvi. Hrod. Kesä. Grishu. Vuori. Porbot. Savu. Dhumpan. Sumuinen. Kuashachunno. Maa. Prithibi. Kuu. Chad. Pilvinen. Meghla. Sateenkaari. Rainbow. Sateinen. Brishti. Ukkonen. Bajrupat. Hiljainen. Shanto. Kostea. Shitshate. Luminen. Tusharmoy. Lumihiutale. Snowflake. Luonto. Prokriti. Ilmapiiri. Bayumondol. Aurinko. Surjo. Sade. Brishti. Lumi. Tushar. Höyryä. Bashpo. Lämmitys. Utta. Katastrofi. Biporjoy. Märkä. Bheja. Lämpötila. Tapmatra. Kylmä. Thanda. Kovaa. Jore. Jore.
Rannikko. Upokul. Aalto. Torongo. Myrskyinen. Joro. Ääni. Shobdo. Ilmasto. Jalobayu. Meri. Shomudro. Maailman. Bisho. Tähti. Tara. Sijainti. Obustan. Tuulinen. Batash.